Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma zidna ilma. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas limpah kurnianya, di atas nikmat dan rahmat yang telah dianugerahkan kepada kita. Dan kalau kita nak hitung rahmat atau nikmat yang Allah SWT beri kepada kita, nanti kita tidak akan dapat menghitungnya karena terlalu banyak ya. Dan ini di sekolah mungkin ada yang balik kampung ke mana ya, ada kekurangan sedikit tadi tentunya peserta nampaknya ya, malam ini masjid ya. Malam ini masjid Nuruddin Banjari. Ada apa? Nuruddin Banjari, Ustaz Nuruddin Banjari. Nuruddin Banjari. Oh, Banjari. Oh, patutlah. Oh, kalau tahu tadi kita jokitkan sini kita akan ramai-ramai. Bagus tuh Ustaz Nuruddin. Saya pun baru buat Robusta 2 balik daripada Tenggara. Alhamdulillah, jauh juga alhamdulillah itu. Jadi bila balik sampai di Maghrib dan sampai sebenarnya di apa ni Tur Jalan Duta, tapi daripada Tur Jalan Duta tu sampai Tur Bukit Raja ni yang sangat dekat, maknanya jam sangatlah sampai 1 jam barangkali daripada yang sepatutnya boleh kita lalui dalam setengah jam. Alhamdulillah, alhamdulillah ada keberkahan dan dapat bawa anak itu 25 orang ramai. Baru mandi-mandi di Cendering. Dan juga pergi snorkeling, tengok ikan dalam alhamdulillah. Dan kita hari itu ada ayat yang belum selesai perbincangannya. InsyaAllah kita akan selesaikan ini dan kita tengok sampai ke mana yang kita boleh lakukan ataupun boleh teruskan. Bulan ini telah hampir masuk ke Zulkaidah, masuk ke Zulhijjah. Ya, tak lama lagi sudah, hari ini sudah 20 lebih Zulkaidah. Mungkin bagi orang-orang yang mengerjakan haji ramailah yang sudah pergi ke sana. Cuma kita yang tak pergi memang tidaklah tidak ada kekurangan untuk beribadah, terutama untuk infak sebagian dari harta yang Allah beri kepada kita. Kerana Allah memerintahkan kita supaya membelanjakan sedikit daripada apa yang Allah beri kepada kita untuk sesuatu yang Allah ataupun yang disunatkan dalam agama ataupun yang ditentukan oleh agama Islam. Contohnya dalam tahun ini, tahun haji, bulan haji ini ada satu ibadah khusus yang bernama Qurban ataupun Udhiyah dalam bahasa Arabnya. Ya. Ini disebut dalam Al-Quran dalam surah Kautsar. Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Ya, sesungguhnya kami telah memberi kepada kamu nikmat dan rahmat yang melimpah ruah. Oleh itu, bila sampai masa raya haji itu, fasholli, hendaklah pagi itu kamu mengerjakan, melaksanakan solat, yaitu solat hari raya. Fasholli li rabbika,
sembahyanglah untuk Tuhanmu, wanhar, dan selepas itu buatlah penyembelihan. Ini Allah perintahkan. Inna syani'aka wal abtar, bagi mereka yang yang tidak dapat melaksanakan ataupun dia tidak mau, yang enggan, maka dia akan tidak dapatlah kurnia dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi perintah kurban itu memang ada, tetapi perintah ini perintah sunat. Karena sebagai bukti yang kita beriman kepada Allah, bukan saja kita mengerjakannya wajib, bahkan juga yang sunat. Dan kurban ini termasuk hukum dalam sunat muakkad atau muakkadah. Sunat muakkad artinya perkara yang sangat-sangat digalakkan. Sebab Rasulullah SAW tidak pernah meninggalkan kerja kurban ini sejak dahulu sehingga baginda wafat. Memang baginda sentiasa melaksanakan kurban. Jadi kita sebagai umatnya, kita sangat-sangat juga akan untuk berkurban, sekurang-kurangnya pada satu keluarga seekor kambing atau 1/7 lembu. Kurban adalah sunat muakkad bagi orang yang hidup. Kalau orang yang dah mati tak adalah lagi kurban. Walaupun dia sebelum mati dia ada berwasiat, kalau aku mati besok aku kurban. Maknanya dia kurban untuk dia, bukan kurban untuk yang mati. Yang hidup lah yang diperintahkan kurban, kerana bila dah mati dia sudah putus. Idza mata ibnu Adam inqata'a amalu. Bila mati seorang anak Adam itu, maka terputuslah segala perintah, segala sunat wajib, segalanya terputus, tak ada lagi buatnya. Yang ada cuma illa min salas, ada 3 perkara saja yang kemungkinannya ataupun yang boleh menolong dia di hari akhirat. 3 perkara itu, yang pertama ialah sedekatin jariyah, sedekah atau keluarkan duit yang digunakan orang, buat salah satu kebajikan ataupun membelanjakan duit untuk kegunaan orang untuk beribadat. Katalah ikut share buat surah ni RM1. Itu RM1 akan dirasai ataupun akan dapat dia faedahnya setelah dia mati, selagi surah itu digunakan orang. Apatah lagi kalau RM1,000 atau RM10,000, tentulah banyak dia dapat. Itu satu. Yang kedua ialah ilmun yuntafa'u bihi atau ilmin yuntafa'u bihi, ilmu yang boleh dimanfaatkan. Kepandaian kita, kebolehan kita boleh dimanfaatkan oleh orang lain. Maknanya kita tunjukkan orang lain, kita ajarkan orang lain melakukan amalan ataupun kebaikan itu. Jadi selagi orang itu melakukan kebaikan itu, maka yang menunjukkan tadi akan dapat pahalanya, sehingga dia dah mati pun masih dapat. Seperti orang pencen dah tak kerja, dapat juga gaji. Itu namanya ilmun yuntafa'u bihi. Dan yang ketiga yaitu waladun salihun atau waladun salih, anak yang soleh, anak yang baik yang boleh mendoakannya, yang dia mendoakan
ketika dia dah mati, maka doa anaknya itu akan sampai. Nah, jadi dalam bab kurban ini kalau kita berkurban, kita mohon kepada Allah supaya pahala daripada kurban itu disampaikan ataupun diberikan oleh Allah kepada orang atau ibu bapa kita yang meninggal, itu barulah. Tapi bukan kita kurban itu atas nama orang yang meninggal itu. Jadi ini peluang baik untuk kita tanamkan di dunia, modalkan di dunia, dan kita akan petik hasilnya di akhirat, termasuklah setelah kita mati. Itu kurban. Jadi biasanya surau-surau atau masjid akan mengorganize kurban. Di sini berapa? Belum penuh lagi. Berapa nama kurang berapa ringgit? Oh, 450. Oh, 490, 500. Itulah lebih kurang. Di mana-mana pun begitu. Barang itu barang mahal. 500 kebanyakan surau-surau. Masjid yang buat kurban tu. Jadi kalau kita kirakanlah dengan apa yang Allah beri kepada kita, tentulah jauh sangat. Yang Allah beri kepada kita banyak, tapi Allah kehendaki kita keluarkan untuk kurban hanya 500 sahaja satu tahun, bukan sehari 500, setahun. Maknanya kalau setahun 500, sehari tak sampai 2 ringgit. Kalau sehari 2 ringgit sudah jadi 700. Kalau 360 hari 720, 360 setahun. Jadi kalau cuma sedikit lebih ya, 3,5, 40 itulah satu hari kalau dikirakan. Tapi yang Allah beri kepada kita banyak sangat. Jadi terlalu bakil lah kita kalau sekiranya dibagi oleh Allah begitu banyak, kita diminta cuma sedikit macam itu pun kita tak dapat nak keluarkan. Jadi kita pikir-pikirkanlah ada yang tidak ikut. Jadi kita sambung yang itu ialah berkaitan dengan ayat yang ke-65 rasanya. Ayat yang ke-65 itu ialah tentang kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Saya dah cakapkan hari itu walaupun kita di kitab tapi capitan paling kuat pun dalam 4 hari 5 hari ataupun dah hilang. Jadi sekarang yang minggu lepas punya dah langsung tak ada coraknya, dah hilang. Pasal kita tak ada tulisan, kitab pun tak ada, catatan pun tak ada. Jadi tak dapat rujuk. Tapi kalau ada kitab, kita masih boleh rujuk, masih boleh tengok apa sebenarnya pada perkara yang kita tak selesai hari itu kita bincangkan. Yaitu mengenai dengan kuasa Allah Subhanahu Wa Taala memberikan ataupun menurunkan siksaan kepada manusia. Disebutkan di sini yab'atsu Allah ala wa qul wal qadiru ala ayyab'atsa 'alaikum azaban min fawqikum wa min tahti arjulikum wa yalbasakum syi'an wa yazighu ba'dukum ba'sa ba'. Ada 4 perkara datangnya bala bencana Allah, mudah sangat Allah nak memberikan kepada kita. Pertamanya azab dari langit, azab dari bumi, dari dalam bumi, dan azab daripada perpecahan manusia itu sendiri, golongan orang Islam sendiri berpecah
tempatnya ialah malapetaka yang ditimpakan oleh sebahagian kepada sebahagian yang lain. Ya. Jadi selain dari perpecahan umat manusia yang beragama Islam ini, ada pula yang bermusuhan. Seperti di Syria sekarang ini, kalau kita lihat pergeduhan ataupun orang dari jauh kita kata itu perang saudara. Tapi sebenarnya bukan perang saudara, tapi perang agama. Karena pihak raja yang memerintah Bashar al-Assad terlalu melakukan kepada rakyatnya, menyiksa kepada rakyatnya untuk kepentingan dia dan kepentingan orang-orang dia. Dan dikabarkan bahawa dia adalah Syiah, Bashar al-Assad. Jadi ada dalam YouTube kalau nak tengok, Ustaz Azhar Idrus ada ditanya tentang ada orang tanya lah mengenai dengan pergaduhan yang ada di Suriah itu, ya. Jadi Bashar al-Assad di dalam jawabannya itu jelas bahawa Bashar al-Assad ialah Syiah yang dapat bantuan atau dukungan dari Iran dan juga dari sebahagian Irak. Jadi artinya mereka sudah lama mendera rakyatnya supaya mengikut atau supaya menjadi Syiah seperti dia, sehingga dibunuhnya beramai-ramai mereka yang tak. Jadi sudah terlalu zalim, sangat kezaliman itu sudah melampau-lampau, maka rakyat pun bangunlah memberontak, bangunlah melawan, ya. Jadi itu juga dianggap sebagai salah satu daripada bencana ataupun azab yang Allah turunkan, ya, yang Allah jadikan kepada di kalangan umat Islam, di kalangan manusia. Dan hal itu yang kita tak dapat baca adalah sebuah hadis mengenai perkara itu yang diriwayatkan daripada Ibnu Abbas. Ibnu Abbas adalah sepupu kepada baginda Rasulullah, kerana Abbas ialah anak kepada Abdul Muttalib. Ibnu Abbas artinya anak Abbas. Namanya anak si Abbas ni Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas atau anak si Abbas ini telah meriwayatkan, telah menceritakan suatu keadaan, satu perkara yang didengar dari baginda sallallahu alaihi wasallam, yang baginda itu bersabda, katanya yang bermaksud, saya telah bermohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala supaya mengangkatkan dari umatku 4 macam siksaan yang disebutkan tadi. Maka Allah angkatkan, maknanya Allah perkenankan daripada 4 permohonan itu 2 saja, 2 siksaan. Dan Allah enggan mengangkatkan yang 2 lagi. Saya telah bermohon kepada Allah supaya mengangkatkan siksaan yang turun dari langit. Itu diperkenankan oleh Allah. Sekarang kurang sangat ada siksaan Allah yang turun dari langit, macam yang pernah terjadi di zaman Raja Ibrahim nak melanggar Mekah dulu. Didatangkan burung, berjuta-juta burung atau beribu-ribu membawa batu. Itu dari atas lah. Langit itu maksudnya dari atas, sama ada daripada binatang-binatang atau daripada kejadian yang di bumi lalu terjadi di atas, ataupun daripada
langit itu sendiri seperti hujan batu yang pernah ditipukan kepada orang-orang yang sebelum, hujan batu, hujan kerikil dan berbagai-bagai siksaan yang datang daripada atas, ya. Ataupun dari bumi, sama ada gunung berapi meletus atau apa juga lah yang merupakan sesuatu, itu semua diperkenankan oleh Allah, jadi tidak kerap berlaku. Cuma ada sekali-sekala berlaku, itu pun kadang-kadang kebanyakan berlaku di negara-negara yang kadang sudah terlalu. Diceritakan dulu terjadi tsunami, itu pun kadang di pantai Aceh. Pada waktu itu terdapat tempat peranginan, dan di situ manusia sudah, maknanya terutama daripada pihak pemerintah yang berkuasa itu tentera di sana. Jadi dia telah bertindak semau-maunya terhadap rakyat, terutama dari segi lelaki dan perempuan. Tentera laki-laki telah banyak merosakkan, memperkosa wanita-wanita di pantai Aceh itu, di utara Aceh, sehingga Allah telah turunkan bencana seperti itu. Dan di tempat lain pun banyak kejadian-kejadian seperti itu adalah terbit ataupun disebabkan oleh tangan-tangan manusia ataupun perbuatan manusia yang kadang-kadang tidak mau taat kepada Allah. Kalau Allah menurunkan bala bencana, maka semua sekali, sama yang taat yang tak taat, semua sekali terkena. Tidak ada yang terkecuali. Itulah sebabnya kita yang tahu, yang mesti mengingatkan, ya. Itu bala daripada bumi, daripada atas, daripada laut. Itu telah diperkenankan oleh Allah, permohonan Rasulullah supaya diangkatkan, maknanya dijauhkan, jangan berlaku. Tetapi yang dua lagi tidak diangkatkan oleh Allah, maknanya akan berlaku sepanjang zaman, yaitu dua siksaan yang Allah tidak mengangkatkannya. Bermakna di sini Allah berkenan mengangkat siksaan yang berupa bencana alam yang turun dari langit dan terbit dari bumi, tetapi siksaan yang merupakan perpecahan sesama umat dan peperangan antara mereka tidak akan diangkatkan dari sekarang sampailah hari kiamat. Akan ada terus menerus antara manusia ini berperang-perang ataupun berperangan antara mereka, sehingga apabila di Mahdi Al-Muntazar dan juga Nabi Musa, Nabi Isa akan turun balik ke bumi untuk mengamankan atau mendamaikan manusia ini. Ada pula sebuah hadis lain yang diriwayatkan oleh Abu Daud dan Al-Baihaqi. Ini Abu Daud ialah hadis At-Tirmizi, dan Al-Baihaqi ialah perawi atau periwayat termasuk salah satu daripada perawi hadis yang 6. Apa katanya dalam Abu Dawud atau Al-Baihaqi ini, bahwa Nabi SAW bersabda, yang maksudnya hampir datang masanya kamu, yakni umat Islam, kelak dikeroyok ataupun dikerumuni oleh umat-umat yang lain, ibarat orang-orang yang mengerumuni hidangan untuk memakannya. Jadi umat Islam akan dikerumun dan dihancurkan. Orang pun bertanya kepada Rasulullah, adakah kerana bilangannya sikit, ya Rasulullah, sampai mereka dikerumun, dikeroyok? Jawab baginda, bahkan taklah, katanya, bukanlah sedikit, bukan sebab sedikitnya,
Semasa itu kamu ramai, tetapi hanyalah buih, macam buih. Buih ini tidak ada pendirian di laut. Di laut, di air, kalau ada buih-buih itu tidak ada jejak di bumi atau di mana dia akan hanyut. Jadi manusia umat Islam akan seperti buih, ibarat buih dari air bah. Maknanya dia ikut saja, ikut apa yang dia tengok, dia langsung tak ada pendirian. Dalam soal pakaian pun, ya, orang laki-laki dia tengok di cenderung banyak yang pakai fashion siap. Maknanya cuma lepas lutut aja dia punya cual, tak panjang ke bawah. Jadi bila masuk air, bila dia naik daripada air dah terbuka lah dia punya lutut. Pasal dia cuma lepas sikit aja daripada lutut. Dia tengok, katanya umat orang laki-laki ni orangnya bukan dari lutut saja. Itu minimal, itu sekurang-kurangnya. Ya. Pasal apa? Pasal dia tiru. Dia macam buih dah. Tak ada lagi condition ataupun apa yang dianggap dia boleh berpegang. Jadi dia ikut. Jadi kalau diingatkan kadang-kadang ini orang dulu ya kan, dia akan jadi begitu manusia orang Islam ini. Bukan sebab sikitnya atau dia jadi gasak ataupun dikeroyok oleh orang-orang yang bukan Islam tu. Dikeroyok tu bukan maknanya dibunuh atau diapakan. Maknanya dari segi akidahnya, dari segi ditunjukkan berbagai-bagai oleh orang yang bukan Islam, dari segi budayanya, dari segi segala macam, umat Islam tak dapat bertahan. Itu sebabnya disebutkan oleh Rasulullah seolah-olah mereka itu dikeroyok, dikerumuni, ditunjukkan berbagai-bagai dengan berbagai-bagai cara. Ya. Ini yang sekarang ini yang gunakan telefon ni pun Facebook dengan dia punya berbagai-bagai perkara yang boleh di-download, lalu kebanyakan akan melekakan manusia sampai leka. Kadang-kadang boleh ditengok dalam satu hari itu berapa lama yang dia tengok, yang dia buka Facebook dia atau Quran dia baca. Itu termasuklah perkara-perkara yang boleh menggoyahkan akidah manusia, akidah umat Islam, dan umat Islam akan tewas dengan keadaan itu. Dan nanti Allah akan mencabut dari hati musuh-musuh kamu rasa takut terhadap kamu. Kalau dulu orang yang bukan Islam itu terhadap orang Islam dia segan, dia takut, ialah maknanya dia tak berani nak buat semenang-menang. Tapi bila umat Islam sendiri, dulu Cina bilang dia dengan orang Islam ni dia agak segan. Pasal apa? Orang Islam ni setia, dia betul. Kalau dia janji, kalau dia hutang, dia akan bayar. Tapi umat Islam sendiri itu kadang-kadang yang dia tak mau bayar hutang. Jadi macam mana orang tu nak hormat kat dia? Ini orang Islam macam ini, Islam dia tak mau bayar hutang. Jadi dia tak ada lagi hormat. Pasal apa? Pasal dia dah diindoktrinasi kata orang dengan keadaan-keadaan masyarakat di sekelilingnya begitu.
Ada pula ketua baru katanya ini orang kafir punya harta dah. Pergi pula kepada kebangsaan pula. Oh ini orang Melayu ini dia orang datang. Bahasa dia hutang tak ada bayar tak apa, pasal dia bukan orang sini. Dia mendatang. Sebenarnya semua itu adalah daripada perkara-perkara yang tak betul. Ya, inilah yang nantinya akan merosakkan umat Islam itu sendiri. Jadi disebutkan oleh Rasulullah macam buih dari air bah. Dan nanti Allah akan mencabut dari hati-hati musuh-musuh kamu, yaitu musuh-musuh umat Islam. Apa yang dicabut? Rasa takut. Rasa takut, rasa hormat sudah hilang oleh orang yang bukan Islam terhadap umat Islam. Tidak ada lagi perasaan takut terhadap kamu, dan pasti Allah selubungi hati mereka dengan perasaan lemah, hati orang Islam. Orang pun bertanya, ya Rasulullah, apa yang dikatakan lemah itu? Jawab baginda, kasih kepada dunia dan benci kepada mati. Lebih sayang kepada dunia. Pasal dunia sampai kemana pun akan dicari. Ya. Hadis ini jelas merupakan amaran yang membimbangkan umat kepada umat Islam sekiranya mereka tidak mempunyai ghirah ataupun kecemburuan yang kuat terhadap agamanya. Maknanya dia tak berapa menjaga agama. Kadang-kadang dia lebih menguatkan kebangsaannya daripada keagamaannya, lebih kuat menjaga adatnya daripada syariatnya. Termasuklah orang-orang agama sendiri, ya, umpamanya PHPA. Kalau ada orang Islam yang orang-orang Islam yang mencuri atau yang menagih dada ataupun sebagainya, itu tak begitu maknanya dia walaupun ambil tindakan pun, tapi oleh kerana masih ada perkara-perkara yang berkaitan dengan rasuah dan sebagainya, jadi dia tak habis-habis. Tapi kalau ada orang mati kerana dia berjuang, katakan dia mendaftar kini berjuang di Syria ataupun berjuang untuk syahid. Ramai anak-anak Malaysia sebenarnya yang ingin syahid. Dia pergi berjuang, lalu dia dapat syahid, dia mati. Itu bagi pihak orang-orang musuh-musuh Islam ataupun orang-orang Islam sendiri menganggap ini tak guna, ini apa negara orang. Dia tak fikir bahawa Islam itu hanya satu. Apa yang berlaku di mana pun dalam dunia ini adalah berkaitan dengan kita. Ada yang tak merasa apa-apa. Orang-orang Yahudi membelasah orang-orang Gaza, ya, tak teringat mendoakan atau sebagainya. Jadi sekurang-kurangnya kita, apa yang kita mampu berdoa saja. Setiap subuh kita punya kunut tu tambahlah sikit. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin, Allahumma ansuril Islam wal muslimin wal mujahidin di Suriah, di Palestin, di Gaza, di kulli makan teman, semua tempat, di mana-mana saja. Apa salahnya kita doakan mereka?
Kemudian Allah mengakhiri ayat 65 ini dengan unzur kaifa nusarriful ayati la'allahum yafqahun. Perhatikanlah bagaimana kami menjelaskan keterangan-keterangan, ya. Bagaimana Allah memberikan penjelasan terhadap perkara-perkara itu. Mudah-mudahan mereka mengerti, mudah-mudahan dapat dipahami apa sebenarnya kehendak Allah SWT terhadap umat Islam, atau apa yang sepatutnya umat Islam melaksanakan atau melakukannya. Mudah-mudahan dia paham. Ya, kurang-kurangnya mereka mesti menambahkan ilmu pengetahuan untuk berpaut, supaya jangan menjadi buih seperti yang diperkatakan oleh Rasulullah. Apa juga yang disabdakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, ia akan berlaku. Karena apa yang disabdakan oleh Rasulullah itu bukan datang dari kehendak diri dia sendiri, nak bercakap begitu, tetapi ia adalah wahyu dari Allah. Itu disebutkan dalam surah An-Najm, ya, wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Baginda sallallahu alaihi wasallam bukan bercakap atas dasar keluar daripada kehendaknya ataupun hawa nafsunya, bahkan itu adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa taala, lalu baginda sampaikan. Ya. Jadi apa yang diperkatakan lambat laun akan terjadi, walaupun semasa ia bercakap itu belum pernah ada sesuatu yang belum pernah berlaku, tetapi apa yang diperkatakan itu pasti akan berlaku suatu masa nanti, kalau sekarang belum berlaku. Umat Islam ni tak tahulah sekarang sudah berlaku belum. Ramai bukan sikit, tapi jadi macam buih, tak ada pendirian, ada ketegasan untuk mempertahankan Islam. Kadang-kadang dipengaruhi oleh, kebanyakan dipengaruhi oleh dunia, dipengaruhi oleh keadaan yang menyebabkan mereka itu katanya lemah. Jadi orang tanya, lemah itu apa? Lemah itu lebih kepada dunia, kepada perkara-perkara dunia. Dan bila disebut orang kita mati, orang kita pasal akhirat, dia akan kata, ini kita nak hidup, bukan nak mati ya. Dia marah. Ya, kita nak hidup, jangan asyik cerita mati je. Pasal apa? Pasal dia benci nak ada cerita mati. Okey. Kemudian ayat yang ke-66, wa kadzdzaba bihi qaumuka wa huwal haqq qul lastu 'alaikum biwakil. Dan kaummu, yakni orang-orang Islam ini, zaman baginda dulu, kaum dia cuma kaum Arab Quraisy. Tapi bila sampai pada kita hari ini, kaum maknanya ialah pengikut Islam, termasuk sebagai kaum, sebagai golongan baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan mereka, golongan-golongan Islam ini akan mendustakan, akan mendustakan kitab, akan mendustakan Quran, mendustakan Islam, mempermain-mainkan Quran ataupun Islam. Qul, katakan, lastu alaikum biwakil, katakanlah kepada mereka, aku bukan menjadi pengurusmu, aku bukan menjadi wakil ataupun sebagai yang menentukan kamu. Ya.
Karena Allah telah menjadikan semua manusia diberinya akal untuk berfikir kemana arah yang dia nak tuju. Untuk apa? Setiap orang mempunyai pemikiran, dan dengan pikiran itu dia boleh arahkan hidupnya nak jadi macam mana. Ini dah mula ada balik ke Islam, alhamdulillah. Satu ketika dulu sekolah-sekolah agama ini tak ada nilai. Oleh kerana tak ada nilai ekonomi, budak-budak pun tak ada. Lagipun pemerintah waktu itu, pemerintah kita menutup sekolah. Pernah satu ketika, saya kan tahun 60-an, mungkin akhir 60-an, sekolah-sekolah agama petang ni ditutup. Katanya budak-budak kesian, belajar pagi dah lah sampai tengah hari, banyak dia punya mata pelajaran. Dah tu petang nak pergi sekolah lagi sampai katanya nanti budak ni dungu katanya. Terlalu banyak, kalau kita bagi makan orang terlalu banyak, dia akan menjadi penyakit. Alasannya begitu. Jadi kami waktu itu ada satu persatuan guru-guru agama, Peguam Persatuan Guru Agama Bukan Selangor. Saya termasuklah dalam jabatan kuasa itu. Jadi perjuangan kami ialah mengembalikan semula sekolah-sekolah ini. Walaupun cuma sikit aja pun dijalankan juga sekolah itu. Tapi ada kebanyakan ikut aja cakap yang pihak yang katanya nanti anak kamu akan jadi dungu, akan jadi bodoh. Dia pun berhentikan anaknya tak sekolah agama. Jadi sekarang baru dia terasa. Termasuklah tulisan Jawi, termasuk segala macam yang ada kaitan dengan agama diberhentikan. Ini baru mulai nak ada check off lah, ada berbagai-bagai. Baru dia sedar setelah keadaan dah begitu parah, baru nak kembali payah lah. Kemudian daripada ayat yang ke-66, Allah menyatakan kepada Rasul Baginda sallallahu alaihi wasallam bahawa kaumnya sentiasa mendustakan apa yang dibawa olehnya, yaitu Al-Quran. Bila dibacakan Al-Quran, itu sesuai zaman dulu. Zaman dulu bolehlah bila Quran kata orang perempuan kena menutup aurat. Itu zaman dulu, katanya orang Arab tak boleh menengok orang perempuan, kulit perempuan, nak perkosa katanya. Jadi supaya ada tutup. Ada orang Islam, orang besar yang berani bercakap begitu, dan pengikutnya bukan sedikit. Katanya zaman dulu bolehlah kita ikut Quran. Zaman sekarang kita ikut modern. Kejap kalau pandang ke barat, pandang ke timur lah. Quran mengatakan bukan timur, bukan barat, tapi tengah-tengah ada yang betulnya, yaitu patuh kepada segala yang dibawa oleh baginda SAW. Padahal Quran itu sebuah kitab suci yang benar datangnya dari Allah, yang mengandungi ayat-ayat keimanan, yang diterima oleh akal yang sehat dan pikiran yang waras. Tidak didatangi kecacatan bagi baik di masa yang akan datang maupun masa yang telah lalu. Jadi kalau orang yang akalnya betul, yang dia tak akan mengatakan bahawa Al-Quran ini tak sesuai pada zaman ini, atau Islam itu perlu dimodernisasi, perlu dikaji semula, hadis-hadis perlu dikaji semula. Pasal hadis itu diperkatakan oleh Rasulullah sudah beribu tahun, perlu dikaji, perlu modify, perlu macam-macam.
itu pun ada pengikut yang kita itu pengikutnya ramai. Padahal sudah diketahui apa yang dicakapkan oleh baginda zaman dahulu itu, kalau waktu itu belum berlaku pun, maka dia akan berlaku baik di masa yang akan datang maupun yang telah lalu. Kemudian Allah menyuruh supaya mengatakan kepada mereka, aku bukan menjadi pengurus kamu yang akan menjaga al-ihwal kamu. Pasal setiap orang sudah diberi kebebasan berpikir. Bahkan aku adalah utusan Allah. Rasulullah ataupun Muhammad semata-mata hanya utusan Allah. Wa ma alaina illal balaghul mubin. Tidaklah kami apa-apa melainkan kami nak menyampaikan apa juga yang jelas dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi Rasulullah disuruh berkata kepada mereka atau menjawab keadaan mereka itu, aku adalah utusan Allah yang ditugaskan untuk menyampaikan seruannya, yakni seruan Allah dengan memberikan kabar suka dan duka. Makna kabar suka, siapa yang patuh akan masuk surga, itu sukalah semua perkataan surga itu. Senang-senang sahabat hadir dalam surga. Dan juga berita-berita yang duka, yaitu yang berita-berita orang yang akan dicampakkan ke neraka dan sebagainya. Tiadalah aku mempunyai kuasa untuk menyuruh kamu beriman secara paksa. Sedangkan Rasulullah SAW pun diperintahkan oleh Allah supaya menyatakan kepada mereka bahawa dia tidak ada kuasa untuk memaksa manusia beriman. Apatah lagi kita hanya memperkatakan saja, menyampaikan. Jadi terpulanglah kepada audiens, kepada yang mendengar, sama ada nak ikut atau tidak, itu kebebasan masing-masing. Ayat ini semata-mata samalah dengan apa yang terkandung dalam ayat 21 surah Al-Ghasyiyah. Al-Ataka hadisul Ghasyiyah. Di hujung tu ada fadzakir innama anta muzakkir. Fadzakir, kata Allah, innama anta muzakkir. Beri ingatlah kepada manusia, kepada pengikut-pengikutmu, innama anta muzakkir, sesungguhnya engkau adalah tukang memberi ingat. Engkau adalah ditugaskan untuk memberi ingat kepada manusia, kepada pengikut-pengikutmu. Oleh itu fadzakir, berilah ingat kepada mereka. Jadi tugas Rasul memberi ingat. Sampai kepada sekarang pun, apa yang dikatakan oleh Rasul, al-ulama warasatul anbiya, para ulama ini hanya pewaris para Rasul, hanya menyampaikan saja. Lasta alaihim bimusaitir. Nah, dalam ayat itu, fadzakir innama anta muzakkir lasta alaihim bimusaitir inna alaina iyabahum wa inna alaina hisabahum. Terus itu. Bukanlah engkau sebagai orang yang memaksa terhadap mereka. Lasta alaikum musaitir, dipaksa macam itu tak boleh. Kalau orang tak beriman, biarkan, lantak dia. Karena tugasmu hanya memberi ingat. Inna alaina iyabahum, sesungguhnya mereka itu kepada kami, yakni kepada Allah, mereka akan kembali. Wa inna alaina hisabahum, dan sesungguhnya di atas kami lah, yakni pada Allah Subhanahu wa taala,
hisabahum, yang akan menghisab, yang akan mengira bicara, yang akan membicarakan mereka. Ayat 67, ini pendek-pendek aja. Likulli naba'im mustaqar wa sawfa ta'lamun. Bagi tiap-tiap berita itu ada waktu terjadinya. Apa-apa yang disampaikan oleh Allah melalui Rasulnya akan ada masa-masa terjadinya berita itu. Wa sawfa ta'lamun, dan kamu akan